استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبع لدينه إلى يوم الدين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وذوي الحقوق علينا وجميع المسلمين والمسلمات ثم إلى أرواح من أنفق أمره وجهد أنفسهم إلى هذا المسجد ثم إلى روح الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى روح الشيخ محمد سلمان المدني ثم إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري ثم إلى روح الشيخ محمد سبحان بن نجيب إسماعيل البنجري ثم إلى روح الشيخ محمد سلمان عبد الباني ثم إلى روح الشيخ محمد زين بن عبد الغني ثم إلى روح الشيخ أحمد بستاني بن نجيب السنوي ثم إلى روح الشيخ محمد بكر بن هادي من الدين والشيخ أحمد زهديان بن هادي بن شيخ حاجي محمد ثم إلى روح مصنف هذا الكتاب الشيخ أحمد الرملي والشيخ أحمد أمه والشيخ أحمد الزاهد شيء لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علمه في الدارين آمين. وأما الصلاة فشروط وجوبها أربعة أولها الإسلام فلا تجب على الكافر الأصلي وجوب مطالبة بها في الدنيا لأنها لا تصح منه لكن يعاقب عليها في الآخرة. وأما المرتد فلا تسقط عنه الصلاة بالردة فيجب عليه إذا عاد للإسلام قضاء ما فاته في زمان الردة. نعم لا تقضي المرتدة زمن حيضها أو نفاسها في الردة. Alhamdulillah kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia, rahmat, taufik dan hidayahnya sehingga kita dapat sama-sama kembali bersama-sama berhadir di masjid yang mulia ini. Mari kita sama-sama berniat i'tikaf di dalam ini masjid dengan niat bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi taala. Sengaja aku i'tikaf dalam ini masjid sunnat atas karena Allah taala. Dan juga kita tak lupa bersyukur kepada Allah atas nikmat sehat, atas nikmat panjang umur sehingga kita dapat sama-sama kembali bertemu dalam sama-sama menuntut ilmu agama. Pada pertemuan yang telah lalu kita sudah membicarakan tentang tayamum. Nah, pada malam ini kita akan membicarakan masuk pada masalah sembahyang. Wa amma salatu, adapun sembahyang di dalam di hasyiahnya, i'lam ketahui olehmu anna syari'ata, bahwasanya semua syariat, hukum-hukum agama, peraturan-peraturan agama, kullaha semuanya, furidat biwasitatil wahyi, semuanya dengan perantara wahyu, ini melewati Jibril. Illa salata, melainkan sembahyang. Nah, kalau sembahyang ini langsung Nabi menerima dari Allah pada malam Isra wal Mi'raj. Nah, ini pas bulannya kita nih, bulan Isra Mi'raj. Awal-awal diwajibkan sembahyang ketika Nabi Mi'raj ke langit. Dan Nabi menerima langsung, asalnya 50 kali sehari. Pada kawan lagi kita 50 kali sehari nih, guring kada karuan. Alhamdulillah ya, berkat Nabi Musa juga menyuruh bilang bulik Nabi sampai 5 aja lagi.
Nang 5 ini kan banyak juga nang kada sembahyang, apalagi nang 50. Nah jadi nang 5 ini adalah oleh Nabi Isra Mi'raj gesan umat sidin. Kewajiban setiap hari, setiap malam 5 kali sehari semalam, kada hawa ditawar-tawar lagi. Kewajibannya umum siapa aja, sama rakaatnya kecuali orang nang musafir bisa berkurang nang 4 jadi 2, nang asalnya 17 rakaat kurangi 6 jadi 11 rakaat saja kalaunya musafir. Itu keringanan dari Allah bagi orang yang musafir, karena musafir ini ngalih, lapah, uyuh. Nah jadi diringankan Tuhan sebagai rahmat dari Allah bagi orang yang melakukan musafir. Nah jadi siapa aja, baik itu pejabat pemerintah, orang tinggi, wali, sama rakaatnya kita. Nang wajibnya sama aja sehari 17 rakaat. Nang membedakan adalah nang sunat-sunatnya. Nah, fa innaha linabiyhi sallallahu alaihi wasallam biduni wasitatin. Maka bahwasanya sembahyang ini bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ketiadaan perantara, langsung ya kita. Waliza, dan karena inilah kanat adalah sembahyang itu afdala min ghairiha, lebih afdal, lebih banyak pahala dari selain sembahyang. Fahiya afdalul ibadatil badaniyah, dan bermula sembahyang ini paling afdal ibadah badan nang zahir, gawian sembahyang sunat bagus. Wa ba'daha as-saumu, dan sesudah sembahyang yang paling afdal ibadah ialah puasa. Tsummal hajju, kemudian haji. Tsumma zakat, kemudian zakat. Haza, bermula ini apa? Ini afdal sembahyang daripada puasa, afdal puasa daripada haji, afdal haji daripada zakat. Ini inda tasawiz zamani, ketika sama waktu al-masrufi yang digunakan fil ibadat, pada ibadah. Jadi kalau misalnya tadi sembahyang lebih afdal daripada puasa aja, itu amun sama waktunya, amun seharianan sembahyang lawan puasa seharianan, nah ini tak banyak sembahyang pahalanya daripada puasa karena sama waktunya. Tapi kalau beda waktunya, sembahyang berapa rakaat? 2 rakaat berapa menit? 3 menit. Lawan puasa seharianan nyetai banyak pahala puasa seharianan. Jadi nang maksudnya tak afdal sembahyang daripada puasa ini jasidin apabila waktu nang digunakan itu sama waktunya. Wa illa, kalau kada sama waktunya, pakai fayab dulu saumu yaumin masyaqal haji. Maka bagaimana mungkin jasidin bisa yafdulu melebihi puasa 1 hari akan kesulitan haji. Bahaji berapa hari? Kada tuntung sehari bahaji ini. Nah jadi jasidin kalaunya puasa sehari kada mungkin sama lawan pahala berhaji nang beberapa hari. Jadi kecuali sama berhaji sehari lawan puasa sehari. Nah ini taharat puasa sehari kalau waktunya sama. Kalau waktunya beda, nah itu tak banyak waktunya, itu nang lebih afdal. Au rakaatani, atau 2 rakaat. Bagaimana bisa melebihi 2 rakaat sembahyang sauma yaumin, akan puasa seharianan. Nyata banyak pahala puasa seharianan karena waktunya jauh lebih lawas daripada sembahyang 2 rakaat. Wa kharaja bil badaniyati al qalbiyatu, keluar dengan kata-kata ibadah badaniyah, yaitu ibadah qalbiyah, ibadah nang di hati. Nah ini antara ibadah badaniyah, ibadah yang dikerjakan oleh awak kita, baik itu zikir atau sembahyang,
dengan ibadah yang dikerjakan oleh hati ini lebih afdal, lebih gonal pahala ibadah hati ini. Karena ibadah hati ini kada kelihatan gawiannya, kada kawaria. Kal iman, seperti iman. Iman ini harganya larang benar, kada ada harganya dari bang, kada ada kawan kari. Karena iman ini kalaunya ada di dalam hati seseorang, kayak apapun inya maksiat, kayak apapun banyaknya dosa, seapapun lawasnya di dalam neraka, tapi kalau inya ada iman di dalam hatinya, inya Islam, nah ini akan dikeluarkan daripada neraka, walaupun beberapa ribu atau beberapa puluh ribu tahun lawasnya di neraka, asal ada iman. Dibangkit saja dari neraka, dimasukkan ke dalam surga. Tapi bilanya kada ada iman, nah ini naudzubillah min dzalik. Kita nih hidup mudahan beriman sampai ke mati membawa iman. Ini yang paling penting. Ya kah? Istiqamah dalam ibadah. Itu bang, kita nih berharap jadi kita nih beribadah ke masjid, ya kah, sembahyang berjamaah, karena berniat pulang hendak sembahyang berjamaah. Itu bang yang kita harap mati dalam keadaan berniat ibadah, apalagi mati dalam keadaan beribadah. Begini, meninggal di mana jurang? Di masjid serahatan sembahyang, tanyaman juga didengar. Nah, maka ini jarang terjadi. Hendak mati dalam keadaan sembahyang terus. Kada beampihan sembahyang. Kecuali dalam waktu-waktu yang diharamkan, imbah sembahyang subuh atau imbah sembahyang asar. Kalau sembahyang kifayah imbah asar ya kada apa-apa. Karena itu ada sebab yang terdahulu, yaitu mati. Yang kada boleh itu kada ada sebab napa-napa. Nah, kalau kita masuk masjid, nah lantaran masuk masjid disuruh kita sembahyang tahiyatul masjid. Tapi kalau nyakal ada sebab napa-napa sembahyang hajat misalnya, hajat itu tadudi kita meminta, nah itu kada boleh imbah asar atau imbah sembahyang subuh tadi. Nah jadi iman ini andaknya di hati. Iman ini nang mula-mula kita tanamkan, yaitu dalam ilmu tauhid. Nah, itu ilmu tauhid. Wat tawakkuli, dan seperti tawakal. Berserah kepada Allah Ta'ala. Tapi bersyariat juga tawakal, jangan tawakal buta. Rumah kada bakuncian, kendaraan dihatakan aja kuncinya di kendaraan, ya kah aku tawakal aja Allah Ta'ala aja, kendaraan ini hilang kata-kata dasar hilang amuk juga. Nah berarti kada bujur tawakalnya. Orang mau hilang himong, nah itu ada apa tawakal tuh. Amunnya hilang pacangan pusang, nah ini baik dikunci, rumah dikunci, nah hanya bertawakal itu nang bujur. Kendaraan dikunci dah, dikunci stang, kunci ini, kunci itu, macam-macam dah hilang, nah itu dasar takdir sudah, kita ada salah dia, karena kita sudah berusaha semampu kita menjalankan syariat, berusaha bahuma sudah gagal sudah, karena kita sudah serahkan luang Tuhan hasilnya. Nah ini supaya tawakal ini supaya kita jangan usang bilanya kada berhasil. Ini karena hati ini kita jaga supaya jangan garing. Hati ini jangan garing. Hati jangan sakit. Jangan mahwal lawan gawian Tuhan. Walaupun itu bertentangan dengan kehendak hawa nafsu. Ya, nafsu ini hendak sehat harus. Hendak sehat, hendak sugih, hendak nyaman. Tapi nengaran takdir Allah Ta'ala ada yang garing, sebarang itu banyak pasien tiap malam. Ya Allah, kita alhamdulillah makasih nih sehat walafiat. Ya, makanya kita tuh hendak mensyukuri nikmat sehat nih. Nah, hilangi orang di rumah sakit tuh kayak apa? Apalagi zaman ini, nang ngalih dihilangi surangan jadi ruangan gitu nah. Orangnya stroke, padahal orang covid. Ya kan? Di ruangan surangan kada boleh ada nama jingok.
kada boleh ada nang mailangi. Nyaman lah di rumah sakit, mana sudah sakit, mana kada ada diurus sih, kada ada nang mailangi. Jadi kita nih alhamdulillah teman sehat. Jadi mau bersyukur mengatakan kayak itu. Nikmat akal nih luar biasa juga. Allah Ta'ala memberi. Coba datangi Kasambang Lihom situ. Nah, bermalam 3 malam sama kalian buahnya tuh ada kah? Jadi kurang akal, kita alhamdulillah diberi Tuhan akal nang sempurna, kawa berpikir, kawa membedakan mana baik yang kada, ya kan? Nah, jangan dirusak akal tadi. Ya, jangan dirusak akal pemberian Tuhan itu dengan sesuatu yang dapat menghilangkan akal, yaitu dengan mabuk, ya kan? Itu sebuah itu jadinya Tuhan itu melarang kita mabuk karena mabuk itu menghilangkan akal, karena akal itu wajib hukumnya dijaga, kada boleh dihilangkan. Wattafakkuri dan tafakkur. Nah, ini tafakkurnya bilanya maleset mahayal jadinya. Tafakkur nang menambah-nambah makrifat kepada Allah, tafakkur nang menambah cinta kepada Allah, tafakkur nang menambah syukur kepada Allah, tafakkur nang menambah takut kepada Allah. Nah itu yang bujur. Tafakkur dosa-dosa kita, banyak diisi dosa siang malam apa-apa nang digawi. Nah di tafakkur itu timbul bertaubat. Ya kan? Tafakuri kekurangan ibadah kita kurang khusyuk, kita kurang ikhlas, kita kadang ria, kadang minta pujian dan makhluk. Nah lalu memperbaiki nang kada baik di hati tadi. Tafakur nikmat Allah Ta'ala. Banyak Tuhan memberi nikmat tiap hari. Ada aja rezeki, kadang kada disangka-sangka. Ada orang sarwan, ya Allah, malam ini kita yang bisa sarwan pulang, alhamdulillah, rezeki juga ngarannya. Awak sehat, waktu ada, makan kawa, sarwan dapat pahala, dapat makan, iya sudah nikmat benar. Nah lalu kita timbul cinta lawan Allah Ta'ala nang setiap hari, setiap waktu memberi kita nikmat nang banyak. Dalam sedetik saja kita diberi Allah Ta'ala beberapa nikmat. Dalam sedetik, apalagi seharian sama laman 24 jam kada kehitungan, Bang. Nikmat akal, nikmat mendengar, nikmat melihat, nikmat iman, nikmat jadi umat Nabi Muhammad. Setiap detik kita diberi Tuhan. Jakanya dicabut Tuhan di bawah. Nah, kada mendengar lagi di kiau tuh, kada mendengar, dicabut Tuhan pendengaran, dicabut Tuhan kesehatan, apalagi dicabut Tuhan umur. Akhirnya menangis banyu mata kada kawa lagi kita berbulik ke dunia. Ini tampula hidup kita ini, tampula hidup beramal di dunia, ya. Sembahyang tuh di dunia aja, pahadangan aja. Puasa kada lawas lagi. Nah himong kita menyambut bulan Ramadan ini, himong hati, jangan sedih. Ima aja puasa, mana musim tanam ya. Nah ini kada senang berarti lawan bulan puasa, ya himong kita pokoknya bertanam sambil puasa, oke terus, ya Allah, ada tahu urusan, pokoknya puasa nang penting. Bertanam itu setengah harianan kan, yang sanggup seharianan marah sih tak, ya. Orang buka puasanya datang, tapi sesadangnya aja. Dunia itu, sesadangnya aja. Ada aja hari esok pulang. Ya. Wa'mal di dunia ka'annaka ta'isu abad. Beramallah untuk dunia seakan-akan kita hidup selama-lamanya. Artinya jangan terlalu uluh. Ada aja hari esok. Esok hidup aja itu masih. Nah, kalau untuk beramal dunia. Tapi kalau beramal akhirat, ka'annaka tamutu, seakan-akan esok mati. Jadi kita ini berhimat ibadah, rahatan beribadah tadi berhimat kalau pina esok mati. Kalau waktu bagawi dunia, anggap kita esok hidup. Jadi kada tapi lapah bagawi dunia, jangan tapi berhimat. Karena ada hajar esok. Tapi kalau untuk akhirat, jangan ditunda-tunda, jangan pina meremeh-remehkan kalau pina esok mati.
mati. Ya. Umur kada babau, ada tahu tuha, ada tahu anom, ada tahu sihat, kada tahu garing. Ya. Bilanya sampai waktunya mati. Wasabri dan sabar. Nah ini juga termasuk ibadah hati. Gawian hati ini sabar. Arti sabar ini menerima lawan musibah. Menerima hati ini menerima dengan lapang musibah yang diberikan Tuhan. Artinya kada mahwal lawan Tuhan, kada hamu, kada pusang, kada sedih lawan musibah yang menimpa dirinya. Muntung pulang kada bakuya-kuya lawan makhluk. Nah jadi menahan. Muntung ditahani jangan adu-adu lawan makhluk, hati ditahani jangan mahwal lawan ketentuan Tuhan. Karena kita wajib menerima takdir yang Tuhan berikan, ya, karena kita beriman bang lawan qada dan qadar, baik dan buruknya itu datangnya dari Allah Ta'ala juga. Maka kita wajib menerima musibah itu juga datangnya dari Allah. Maka hati kita tenang, lapang ketika musibah itu datang. Waridha, nah, ridha senang. Raditu billahi rabba, aku ridha Allah Ta'ala sebagai Tuhan. Kalau kita ridha Allah Ta'ala sebagai Tuhan, maka kita ridha juga lawan apa-apapun yang Tuhan atur, Tuhan tentukan, Tuhan hukumkan untuk kita, kita juga wajib menerimanya. Ini ridha, senang lawan gawian Tuhan. Warraja dan mengharap. Ya, raja ini mengharap lawan Tuhan, berharap. Kita berharap amal diterima, mengharap dosa diampuni. Itu kalau yang diharap tuh. Ini ada raja dalam istilah tasawuf, ada raja, ada tamanni, mencita-cita, beangan-angan. Nah itu belain. Kalau raja mengharap dosa diampuni, atau mengharap pahala ibadah kita diterima, ini orangnya dasar ampih manggawi dosa, bertaubat, baloknya berharap, nah ini bujur. Tapi kalau sambil masih dia manggawi dosa, bertaubat kada, mengharap Tuhan mengampuni, ini mahayal, mahayal diampuni Tuhan, orangnya masih bergawi dosa. Ya sama ya kayak kita juga nangaran maharap itu kan, kita nih maharap mengatam itu syaratnya apa? Behuma dulu betanam, marimba, traktor, betanam. Lalu kita berharap mudahan mengatam tahun ini ada nang seikung behuma ada, behumaan kada di kalambu aja bagian mudahan tahun ini mengatam. Nah ini maharap ke mahayal kan? Ini mahayal, yang lain maharap. Jadi kalau kita mengharap ibadah kita diterima, kita berusaha juga beribadah dengan ibadah yang bujur. Nah itu hanya kita berharap itu yang bujur berharap. Kalaunya sumbah yang bebarang aja, puasa bebarang aja, mengharap diterima. Nah ini ngarannya mahayal, sama kayak orang kada behuma tadi. Tahu bebarang aja behuma, betimbai aja betanam, ya kan? Bila tatajak bila rabah ini mahayal dia banyak nang gagalnya pada berhasilnya. Nah, jadi nang mengaran bujur-bujur berharap itu dasar lawan usahanya. Wat taubatu dan bertaubat daripada dosa. Nah ini wajib juga seseorang bertaubat, ini gawian hati. Nah, jadi taubat ini gawian hati. Nang puncaknya itu adalah menyesal atas menggawi dosa. Ujar Nabi at-taubatu an-nadamu. Artinya rukun taubat yang paling besar itu ialah menyesal. Walaupun rukun taubat itu 3. Pertama, ampih daripada mengerjakan dosa, berhenti, ampih sama sekali pang ada lagi menggawi. Nah, jika istilah orang tuh berjudi, ampih berjudi. Ada orangnya mabuk, dasar ampih mabuk. Ya.
Lalu yang kedua menyesali nang bahari itu nah kenapa jadi sawat gawi menyesal lawan dosa-dosa yang pernah digawi. Yang ketiga syarat taubat itu bercita-cita tidak akan mengulanginya lagi selama-lamanya. Itu syarat taubat lawan Allah Ta'ala. Bila tiga syarat ini terpenuhi, Allah pasti akan menerima taubatnya. Nah itu gawian hati lebih afdal daripada gawian badan. Nah jadi itu nang kita gawi tawakal berserah sambil bahuma sambil bertawakal, ya kan? Bilanya berhasil, alhamdulillah bersyukur dizakati, ya kan? Menyelamat, itu bujur tak? Bilanya gagal bang, sangka baik saja lawan Tuhan. Kalau pindah tahun kayaknya baik pulang, nah itu. Tahun dahulu kita ya, sangka baik lawan Tuhan tahun kayaknya mudah baik, besar baik ya itu tadi. Nah, cuma kumbin nari lambat datang, nah, terlambat sedikit lah. Karena berebut anak bang kumbin bang beretaan, kadang lagi beherit ya Allah, kadang lagi marit. Dapatnya nang nyaman, cepat, laju, dimudahkan Tuhan sudah kita nih berusaha, alhamdulillah. Kada tapi lapah kayak orang bahari lagi. Bahari mulai main tilang, marimba, berapa kali marimba? Kada ada samputan bang, mana ini PC itu ada setabal-tabalnya bang, setumbang awaknya itu turun ya kan, dirimba aja, lapahnya. Kita wah ini alhamdulillah sudah nyaman, usaha itu dimudahkan Tuhan, alat-alat sudah datangan. Nah lalu wa naflus shalah afdalun nawafil. Dan bermula sunat-sunat sembahyang itu paling afdal gawian-gawian ibadah sunat. Nah jadi ini nang diperbanyak ibadah sembahyang sunat. Ini khususnya nang apa nang rawatib ini mengkawa diusahakan digawi, dimulai. Wah ini apa lagi hendak memulainya qabliyah, ba'diyah digawi. Apalagi sembahyang sunat-sunat yang lain diantaranya yang penting itu witir. Karena witir ini mazhab Hanafi mengatakan wajib. Jadi witir ini dalam mazhab Hanafi hukumnya wajib. Dalam mazhab kita Syafi'i hukumnya sunat saja. Ini mengkawa jangan ditinggal. Kenapa? Witir ini sekurang-kurangnya 1 rakaat. Paling dikit dah. 1 rakaat imbah isya, jawabnya imbah sembahyang isya. Nah, 1 rakaat surah napa aja? Kada besurahan gen dahulu. Ya kah? Untuk melatih. Ya kah? Majok masih kuliah juga aja. Baduduk barang. Nah, baduduk sembahyang witir 1 rakaat baduduk. Sawat kuliah juga para ya hidup ya kah? 1 rakaat kada besurah baduduk pulang pahalanya separuh daripada nang berdiri kalau sembahyang sunat. Nah, kalau sembahyang sunat boleh aja berduduk. Kalau sembahyang wajib bilanya kawa berdiri wajib berdiri. Bilanya kada kawa berdiri hanya berduduk. Kalau sembahyang sunat walaupun kawa berdiri boleh aja berduduk. Bagi nang pangler ya kah? Namanya jangkal sayangnya ini pahala separuhannya dapat. Orang nang berduduk sembahyang sunat itu padahal inya kawa aja berdiri separuh. Lain kayak orang dasar kada kawa lapah berdiri kada kawa berdiri sembahyang berduduk sama ya orang berdiri. Kenapa? Jangan inya kawa berdiri juga. Jadi sembahyang witir ini diusahakan jangan sampai tertinggal karena Nabi kada pernah meninggalkan sembahyang witir. Karena itulah mazhab Hanafi menetapkan sembahyang witir itu wajib karena Nabi kada pernah meninggalkan sembahyang witir. Sembahyang apa lagi? Sembahyang sunat subuh itu perlu dikerjakan jadi latih sembahyang sunat subuh atau qabliyah subuh. Bila pada sawat sebelum subuh imbas subuh diqadha usul sunat subhi rakaatain qadaan diqadha sembahyang sunat subuh itu bilanya pada sawat tagawi sebelum subuh. Kenapa? Karena fadilatnya itu ujar Nabi rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sembahyang sunat subuh itu lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Kalau ada seseorang berisi dunia lawan isi-isinya,
Berapa harga dunia lawan isi-isinya nih? Tanah di jalan tol berapa semeter? Di kota berapa semeter? Nah, ya kan? Hibak dunia ini lawan duit misalnya berapa juta miliar triliun, ya kan? Lawan orang nang sembahyang 2 rakaat sunat subuh, lebih baik nang sembahyang sunat subuh 2 rakaat tadi daripada nang berisi dunia dan isi-isinya. Nah itu pentingnya. Jadi orang yang paling sugih itu siapa? Ya orang yang sembahyang sunat subuh itu 2 rakaat paling sugihnya sudah. Sugih sudah. Jadi kita kada mahiri lagi lawan orang yang sugih kayak apa aja kada hiri. Kenapa? Kita sudah bisi yang lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Jadi kita hati himong seharianan apa? Penyugihnya ada. Ya, apalagi penyugihnya salam dunia. Sama aja orang sama-sama sugih. Kada bihirian lagi, sama-sama sugih. Nah, jadi jangan menghiri lawan yang kada sembahyang sunat subuh tadi. Nah, diantaranya lagi sembahyang duha itu jangan. Kalau tiap hari itu digawi 2 rakaat. Mulai matahari timbul tersagalah sampai sebelum zuhur, sampai jam 11-an lah. Kawah aja tuh boleh di pohman sembahyang. Nah itu ibadah sunat paling afdal, gawian ibadah badan sembahyang sunat. Kama anna fardhaha afdalul faraidi, sebagaimana kewajiban sembahyang itu paling afdal kewajiban. Naam ya bujurai. Aurada 'alal afdaliyatil mazkurati umurun. Urida aurada yuridu. Didatangkan atas keabdalan yang telah disebutkan itu umurun beberapa perkara. Minha diantaranya ada bang yang tak abdal daripada itu, diantaranya as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qiraatul kahfi, dan membaca surah al-kahfi yaumal jumu'ati, pada hari Jumat atau malam Jumat, atau malam sekali siang sekali afdal lagi. Ya, mengkadakawa siang malam, mengkadakawa siang malam, mengkadakawa malam siang. Amun kawa keduanya bagus lagi nih. Ini amalan-amalan dari Nabi. Mengkawa ini jangan tertinggal. Jadi membaca surah Al-Kahfi ini pada hari Jumat atau malam Jumat. Udah maghrib pesawat baca surah Kahfi ini menghadang isya. Wa hifzul Quran, dan menghafal Quran. Fa inna zalika, maka bahwasanya yang demikian itu afdalu minas shalah, lebih afdal daripada sembahyang. Karena ini datang khusus amalan ini hari Jumat yang membaca salawat dan baca surah Kahfi tadi. Itu ada fadilat-fadilat khusus yang Nabi terangkan. Wa kaza talabul ilmil aini, dan begitu juga menuntut ilmu nang fardu ain, yaitu ilmu tauhid, fikih dan tasawuf. Itu 3 ilmu nang fardu ain nang setiap muslim yang mukallaf wajib mempelajarinya. Wa ahammuhu, dan yang paling pentingnya ma yahtajuhul mukallafu halan, yaitu ilmu yang memerlukan akan dia oleh seorang yang mukallaf halan pada ketika itu. Nah, kalau kita misalnya hendak bulan Ramadan, nah wajib kita mengaji tentang masalah puasa. Apa-apa rukun puasa, apa-apa syarat puasa, apa-apa yang membatalkan puasa, apa-apa yang membatalkan pahala puasa. Nah, itu mesti kita ketahui. Insyaallah kayaknya kita mulai Sya'ban kita baca sedikit ini, sedikit puasa. Jadi ada juga tuh kedua-duanya jalan, sembahyang jalan, karena tiap hari pun kita ini wajib sembahyang, puasa jalan juga. Insyaallah mulai Sya'ban kita baca. Nah ini juga kitabnya, kita langsung meluncat ke masalah puasa sedikit-sedikit supaya ada juga tata rawang kan dalam masalah puasa ini. Wa fi syarhi Suhaimi ala arba'in ma nasuhu fil hadis qala Allah azza wa jalla. Nah ini hadis qudsi. Allah Ta'ala bersabda dalam sebuah hadis qudsi,
Inna li'abdi alayya ahdan. Ujar Tuhan, sesungguhnya bagi hambaku, alayya atasku, ahdan ada perjanjian. Aku berjanji, biasanya aku berjanji ya Tuhan lawan hambaku. In aqamas salata liwaqtiha, jika melaksanakan ia si hambaku nih akan sembahyang liwaqtiha, di dalam waktunya. Ini Tuhan berjanji, bila hambaku itu ya Tuhan melaksanakan sembahyang di dalam waktunya, apa janji Tuhan? Alla u'adzibahu, aku tidak akan menyiksa akan dia. Ini Tuhan berjanji. Maka bila Tuhan berjanji, Tuhan kada akan menyalahi janji. Innaka la tukhliful mi'ad. Allah tidak akan menyalahi janjinya. Jadi Tuhan berjanji kada akan menyiksa orang nang sembahyang di dalam waktunya. Apalagi janji Tuhan bagi orang yang melaksanakan sembahyang di dalam waktunya, wa an udkhilahul jannata bighairi hisab, dan bahwa aku masukkan akan dia ke dalam surga dengan ketiadaan dihisab. Nah, ini fadilat orang yang menjaga sembahyang di dalam waktunya. Makanya waktu sembahyang itu sudah ditentukan, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauqutan ay muaqqatan. Sembahyang itu atas orang mukminin diwajibkan, sudah waktunya ditentukan. Maka jangan sampai kita mengeluarkan sembahyang daripada waktunya, sesibuk apapun, sebanyak apapun urusan, tetap kita menjaga sembahyang. Karena sembahyang ini kewajiban yang utama yang mesti kita perhatikan dan kita jaga. Nah, lalu bagi orang yang meninggalkan sembahyang, Bang, wa fil hadis, dalam satu hadis bilang ada, iza tarakar rajulu faridatan wahidatan muta'ammidan, apabila meninggalkan seseorang akan satu kewajiban sembahyang, muta'ammidan, basing aja, bilang basing aja kada sembahyang. Di antara basing aja nih ya koler, nah basing aja ya, koler atau lapah ya, sembahyang tuh lapah. Mana ada lapah sembahyang tuh, lapah marimba, lapah betanam setengah harian betanam, rukuk tahan, rukuk setengah harian tahan di bahuman sampai sakit pinggang, nah tahan aja, bepanas tak, belicap tak, benyamuk di rumah, di kipas angin, harum, bersih, ya kan? Sembahyang 2 rakaat, 4 rakaat, kada tahan. Jauh benar. Bedanya tuh jauh benar. Gawian dunia tuh lawan gawian akhirat. Nah. Jadi bilanya seseorang meninggalkan sembahyang bersengaja, apa balasannya? Kutiba ismuhu ala babin nar, ditulis namanya di atas pintu neraka. Nah, siapa hendak ngarannya ditulis di neraka, jangan sembahyang, ya kan? Lalu apa? Fulanun ibnu fulan la budda lahu min dukhulin nar, ya kan? Tulisannya nih, si Anu bin si Anu inya mesti daripada masuk neraka. Nah, itu tulisannya. Fulan bin fulan la budda lahu min dukhulin nar. Jadi kena dilihat siapa-siapa ngarannya di neraka, tenang. Ada tulisannya, mudahan kita ada di situ. Dan ngaran kita nih jangan ada tertulis di pintu neraka ini. Nah, wafil hadis, dalam suatu hadis yang menafsirkan tentang firman Allah Ta'ala, alladzina hum an salatihim sahun, yang mereka itu fawailun lil musallin, sebelumnya ayatnya fawailun lil musallin, celaka atau neraka wail bagi orang yang sembahyang. Apa orang sembahyang masuk neraka aja? Alladzina hum an salatihim sahun, yang mereka itu daripada sembahyang mereka itu lalai. Maksudnya apa lalai di sini? Humul ladzina yuakhiruna as-salata an mautiha, mereka orang yang mengeluarkan sembahyang daripada waktu yang ditentukan. Sembahyang ayo orangnya, tapi tak keluar harus waktu.
Dan ini jadi amalannya dianggapnya biasa-biasa aja, yang penting sembahyang jadinya. Padahal itu dosa zonal, mengeluarkan sembahyang daripada waktunya, walaupun sembahyang juga bila kada bertaubatnya termasuk dosa besar. Nah, ini kebanyakan orang berkeyakinan atau berpendapat bahwasanya sembahyang itu asal dikodoh aja, asal digawi aja, biar tak keluar waktu ada apa-apa. Ini salah besar. Ya, ini banyak kayak buhan para pedagang, ya, pedagang malam, ya, maghrib kada sembahyang, kayak aja sembahyang maghrib di rumah, di jamak dalam sembahyang, bisa dikiranya musafir kalau berjualan dah, ya. Ada syaratnya di situ mah menggabung atau menjamak sembahyang bagi orang yang berdagang. Nah, jadi berdagang kamu tai situ ayo ya, jauh dagangnya di sini aja ada boleh, ada sampai batas musafir. Nah, wa amma shalah wallahu alam bisa. Kada tabaca ulang higanya dua kalimat aja hanyar. Karena itu masalah sembahyang ini detail benar permasalahannya, karena sangat penting bagi kita menjaga memeliharanya itu di dalam waktunya. Aman kawatu makanya di awal waktu ini sembahyang di awal waktu berjamaah pulang fadilatnya luar biasa. Apalagi sampai kada ketinggalan takbiratul ihram bersama imam. Nah itu kenal lagi pahalanya di saf pertama pulang. Nah ini mudah-mudahan kita kawa istiqamah sembahyang berjamaah beribadah sampai mati membawa iman yang sempurna. Amin ya rabbal alamin. Sampai di sini salah khilaf mohon maaf. Allahumma waffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل رسول الإخلاص بطلب العلم بنشر في جميع الطاعات اللهم استر عيوبنا وعيب المعلم عنا وذا بركات علم عنا اللهم بالعلم وزين بالحلم وكل متقبل جميل بالعافية برحمتك يا الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين.